Kahin bem uve. U le nao, nu le pa, pi le pu te jouse. Ahung lhung ding thal la, nisim khat ni le. Chin, Kuki, Mizo, Zomi. Inkut imang na diu va hin, inam jem cheh uva, melhoi kitetna um ding ahi jeh in. Sah chanu, ahung pang thei jousen, pan hung la ding ikitem uve. Chule, inam jem cheh uva, melhoi kitetna dia, lolhinna nei ho din kipaman. Dangka 5000, 10,000, 15, kigong ahi jeh in, athanom jousen, kiphatlam lou hel in, anoiya kipe contact number a hin, call nahin bol thei u ahi. Harvesting Festival of Chin, Kuki, Mizo, Zomi. Kut Celebration 2022. Tribal Solidarity and Unity for Nation Building.